vastuhääli ei ole, oleme otsus üksmeelselt vastu võtnud. Meie päevakorra 14. punkt on Tartu Kutsehariduskeskusele loaandmine õppetööks ja õppetööd toetavate teenuste osutamiseks vajalike riigihangete korraldamiseks. Ja kõnetooli on saabumas haridusosakonna juhataja Riho Raave. Palun! Austatud linnavolikogu, linnavalitsus on toonud teie ette siis eelnõu, millega tuleks otsustada Tartu Kutsehariduskeskusele loa andmine õppetööks ja õppetööd toetavate teenuste ostmiseks vajalike riigihangete korraldamine. Et Tartu Kutsehariduskeskuse näol on tegemist vabariigi suurima kutsekooliga, kutseõppeasutusega ja see kool saab oma tegevuseks raha riigihanke või riikliku koolitustellimuse korras haridusteadusministeeriumilt teatud osa rahast teenib kool ise ka oma tuludest ja kirjutab hästi palju projekte, et saada veel oma tegevuseks vahendeid juurde. Kutsekooli eelarve moodus on kuskil 13 miljonit eurot ja üks osa sellest eelarvest kulub sellel koolil kooli igapäeva tööks vajalike mitmesuguste õppematerjalide ostmiseks. Selleks aga, et kool saaks neid osta sellises mahus, nagu kool seda vajaks, näeb seadus ette, et tuleb korraldada riigihanked. Ja kuna need mahud on kutsehariduskeskusel võrdlemisi suured ja hanke tähtajadki ületavad tihti ühte eelarve aastat, siis peaks kool iga selle hanke korraldamiseks küsima luba linnavolikogult. See tuleneb kohaliku omavalitsuse finantsjuhtimise seadusest, mis ütleb, et kohustusi saab asutus võtta ainult volikogu otsusel, neid kohustusi, mis ületab siis ühe eelarve aasta piire. Nii arutatigi volikogus komisjonides ja ka istungil eelmise aasta novembris loo andmist kutsehariduskeskusele, et hankida riigihanke korras 8 aastaks näiteks hügeenipaberit ja iluteenenduse eriala õpetamiseks kõikvõimalike kreeme, puudreid ja muid vahendeid. Ja meil on tekkinud ja ka koolil on tekkinud see küsimus, et kas see on mõistlik. Kui linna esinduskogu peab otsustama igakord üksikult taolise asju, kui te leiate jah, et see on tulevikus ka niimoodi mõistlik, siis olge head, lükake see eelnõu julgelt tagasi. Kui te aga leiate, et ajakulu ja halduskoormuse vähendamise nimel võiks Tartu Kutsehariduskeskus omada ette antud luba neid loetletud hankeid, mis siin otsuses kirjas on läbi viia, siis palun esitatud eelnõu otsusena heaks kiita. Aitäh! Aitäh! Palun, kas tekis küsimusi? Kolleeg Tõnis Lukas. Aitäh, austatud juhataja, lugupeetud ettekandja. Kas selle eelnõu ettevalmistamise, ütleme siis raamhanke, eelnõu ettevalmistamise tingis see porin eelmise aasta lõpus siin volikogus või õigemini, miks siis me paari hanget juba läbi välja kuulutada otsustasime, et kas see mida tegelikult mitmed kutsekoolid mujal Eestis ka kasutavad, sest raamhangete süsteemi jõudis linnavalitsuse teadvusesse hilinemisega või oli mingi muu tõuge, miks poole pealt me protsessis nüüd läheme uue taktikaga? Spetsiifiline hanked puudutav küsimus, et ma vaatan, et Jüri Mölder liigub siia poole, ma annaks võimaluse talle täpsemalt vastata, et kindlasti mitte, et võibolla see novembris otsustatu lihtsalt tuli kogemus, et kui nüüd iga üksiku järgmise hankega tulla uuesti volikogule, siis see lihtsalt võtaks hästi palju aega. Et see oli see koolipoolne kaalutlus, aga hangete poole... Palume Jüri Möldril lisada vastusele. Aitäh, et tegelikult selles, et volikogu annab nii-öelda korduvate hangete korraldamiseks mingis valdkonnas loa, et tegemist ühe sugugi esmakordse juhtumiga, et niimoodi on näiteks arvutite rendi puhul otsustatud kõikvõimalike teiste IT-tarkvara tugiteenuste litsentside lepingute puhul ja et vaildamatult otsuse eelnõu on sündinud ka sellest tulenevalt, et
ka volinike endi hulgast on aegalt kostnud nurinat, et miks peab selliseid aastast aastasse korduvaid küsimusi tooma pidevalt volikogu ette. Tänane seadus on paraku selline, et selliste küsimuste otsustamiseks linnavalitsuse tasandil on kaks võimalust. Kas antaksegi selliste rulluvate hangete korraldamiseks luba pidevalt korduvate hangete korraldamiseks luba volikogu poolt või siis peaks olema võimalik kõik need võimalikud kohustused, mis hangetega võetakse, ära sõnastada linna eelarve strateegias. Kui me suudaksime täna kõike seda, mida kutsehariduskeskus oma tegevuses või üks suvaline linnavalitsuse struktuuriüksus oma tegevuses peab ette võtma, kirja panna eelarve strateegiasse, siis seadus lubab ka seda pidi, et volikogu ees ei peaks enam nende küsimustega üldsegi käima. Aitäh! Aitäh! Palun, kas on veel küsimusi? Aitäh ettekandjale, aitäh Jüri Mölderile. Kaasettekande järg on hariduskomisjoni esimehe Toomas Jürgensteini käes. Palun. Hea esimees, head kolleegid, 8 päeva tagasi oli siis vastav küsimus hariduskomisjonis ja olime üksmeelsed, et laseme kutsehariduskeskusel toimetada hangetega ja usaldame kooli ja tülitame pisiasjadega volikogu vähem. Aitäh! Aitäh, kas kaasettekandjale? Vabandust, veel 14 olid poolt ja vastu ei olnud keegi. Ja. Aitäh! Kas on kaasettekandjale küsimusi? Küsimusi ei ole. Aitäh kaasettekandjale. Kas on repliigisoove? Ei ole. Järelikult puudub ka lõpsõna vajadus ja panen otsuse hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt? Palun hääletada. Poolt 26, palun hääletada, kes on vastu. Vastuhääl ei ole, oleme otsuse üksmeselt vastu võtnud.